Gi pre, baliin mo pre. Yan. Bina-vlog ka, pre, oh. Pre, pukpuk mo pa pre. Baliktad pre yung pukpuk pre, pakabila. Pasalubong pre. Pre, hindi tumama pre. Nakita. Ulo ni Kuya Olard. Ah, ulo. Ay, di puta ya, ulo. Ay, disgrasya noy. Sige, baba noy. Oh, kamay mo. Ay, sus. Hapon na. Kamay mo noy. Ay, magpapalit na kami ng il. Talaga ni pare Totoy. Sige pre, gapang pre. Abot pre. Ha, maiksi? Ano dagdagan natin?